Ekōṇaan jikin kōṃṃan plastic ko kaṇe. Koṃij lo wōt, plastic in daak aibōj. Eo ṃōn jerbal arro ṇe, ṃōn kōṃṃan plastic. Itok wōt ñan ijo, ekwe ebar men ko rej kiin wrap plastic kaṇe. Ḷọk kaṇe wōj, men ko wōj kaṇe rej kōṃṃan plastic. Pack tok wōt ñan ijeko rej. Building kilepelep men e kōjro jerbal make iarro, ejjeḷọk jerbal ilo rainin. Raan in Jabōt, Sunday. Kōjro wōn boss, ejjeḷọk arro boss ilo rainin. Eba ij break, ij break. Ejjeḷọk eṇ ej peke aō break, ejjeḷọk ri jerbal. Ekwe ña wōt ilo building in ilo Jabōt, juon Jabōt aiboojoj. Ij itok ñan warehouse e, im ña ij bōktok supply ko iaan aolepen laḷ in. Laḷ in ej order i men ko jān company. Ekwe kwōj lo wōt roll eo, roll kilepelep, roll in plastic eṇ me rej ba metal. Bọọk ko kaṇe wōj, rej pojak in ship ñan jekaṇe wōj Canada, Australia, Marshall Island. Er kaṇe wōj. Kōjro ej boss, ejjeḷọk. Ña wōt ilo building e ña ij jerbal. Lewōj iọkwe ñan aolep ilo Facebook im YouTube. Eñṇe ijo jikin bọọk ko ke. Kōjro ej round im pija lowaan ṃōn jerbal e, ejjeḷọk ri jerbal, kōjro wōt. Ña ij wōn boss, ejjeḷọk aō boss, ña ij boss ñan ña make. Ijo tok ekwe, eoḷā ijo jikin kōṃṃan bọọk kaṇe. Eñṇe, koṃij lo wōt. Ekwe, warehouse eo e, ijo ña ij bōktok material ko wōj im rej dedeḷọk im rej pojak in ship ñan kajjojo laḷ. Wōj, ekwe. Ijo ke ej jerata ṃōn jerbal e, kwōj jino kōn $14 juon awa. Kwōj jab baj ba wōt bọkḷep im kain eñṇe, wōt 15. Eñṇe men ko ke rej itok jān ijeṇe rej ba Japan. Order ko an Japan kaṇe. Order ke kaṇ an Marshall, an ri Marshall. Ṃōn China ko ilo Marshall. Ekwe, kōjro ej itok kiiō ñan ije rej ba lamination. Inaaj to jān bọkḷep e kiiō. Ije ñe kwōj deḷọñ kwōj jānij at. Kiiō ña ij kiiō kōṇak at eo an lamination. Im kiiō inaaj jiped ijo bwe en kōḷḷọk kōjeañ. Bọkḷep eo kōjro ej kōttar iiō im round in im būruj ilowaan ṃōn jerbal e. Ejjeḷọk armej, ña wōt ri jerbal. Eñṇe.